Aba nibashoboorora ngu emidumu ei baabaire baine barikutahaho ekatabama ahabw'emitunga hamwe n'okubura kireeberera. Enamba mpango y'abashaija eriyo neyejumbira omu kintu ky'amaizi ahabw'okuba amaziba gaitu goona gariho obutembo. Abakazi abu twine bamwe tibakiine maani g'okutemba obutembo obu. Abaana bariyo baremirwe tibakubaasa kutemba. Omu omwazyo nitutiinisa abaana kubaasa kubahambira kunuya aha migyera, aha midumo. Nikyokureebera abashaija ba nyineeka ku tukuruga aha mirimo yaitu twamara kukinga amaduuka gaitu, twekwatiramu twija kutaha amaizi ahabw'ebizibu ebyo. Ahabw'okuba turimureeba ensi ekasiisikara. Hariho abatsigazi abarikureetsa enjaga, hariho abarikunywa amaarwa nibabaasa kushanga abaana baitu babahambe n'abakazi. Nikyokureebera abashaija ba nyineeka tutairemu amaani. Nyowe kuruga swera omukazi wangye takazaga aha izooba ahakuba amaizi gakunuya takugiihayo. Wareeba omuhanda nk'ogu obushozi takubutemba, waaza aha midumu yoona ei twaba niturambura takwihayo maizi takugabaasa ahabw'emidumu mibi, emihanda mibi takubaasa kwiha amaizi. Bamwe aha bakazi omu byanga ebi nibagira ngu amaka gaabo nigabonabona munonga ahabw'okubura amaizi marungi. Enshonga y'amaizi itwe titwine maizi n'ebyondo titubiine ahabw'okuba bakatuheereza enankani amaizi aga Nyaruzinga gaagaruka gaabura hati enjura ku erikuba etagwire n'okugumaho twomereine. Twine enshonga mpango y'amaizi, titwine maizi marungi, nitwetenga omurimo gwaitu kuba guri simaati ahabw'okuba guri omu kibira tihahingiririire, omutunga nigwija guhateganisa mbwenu nitwetaaga obuyambi. Abatuura nibongyera bagira ngu ebeeyi y'amaizi eyeyongyeire omu kyanga kyabo, ekintu ekyongyeire kugumisa embeera y'entuura. Aga tapu obu gakuba gariho, abantu hati bakeegagata nibagabiika bagapakinga, agaguza siringi rukumi ekidoomora kimwe. Kandi itwe obumwe nitwe tutaziine. Kandi tapu neemara hati nigamara n'omwaka ogaronda gabura. Twe tigarikumara nitutahisa amaizi g'enkumi itaano Ejerikani shiringi rukumi y'ebyondo. Mbwenu nitwenda gavumenti etuyambe etuhe amaizi. Obutagira maizi marungi bamwe aha bataka nibakyegyekyerera obwebembezi bubi. Omu butware obu twari tukirimu, nyowe nka chairman Tugume Alfred, emirimo yaitu ekaba nerebeka gye because ahabw'okuba itwe abebembezi tukaba nitutwara obuvunanizibwa bw'okureba ngu twagikora. Tukaba tutakubaasa kumara mwaka tutakozire kuhunduuza emirimo yaitu. Kwonka kuruga ndigamu, abebembezi abaagiiremu bakaba abanafu. Bo bakaihamu ogw'okuronda akaruru kyonka. Ogwo omudumu bakairuka kugukora obwire obwahweireho enyima, kandi hati tutwire turi kunywa twareeba hatandika kutenguka ahabw'enjura egi ekuba neija nooreeba oku hari. So itwe tweyarikiriire nk'abatuuze ba Rwemirokora kandi nitureeba obusaasi bw'amaani kushanga twine omudumu nk'ogu guri omu sepiki egi kandi twine abeebembezi baitu. Oshuba nooreeba ahantu okaraba abaana baitu abu tukutuma nooreeba ngu omwana takuta aha maizi. Eky'okubanza nanka orutindo rwabo rukozirwe omu biti bya fene, eky'okubanza fene neeba etahami, na waareeba obuti buriho nooreeba ngu omwana esaaha yoona twineho entumbi y'omuntu. Mbwenu ninteerera gavumenti omuranga etuhwere tureete za karuvatisi tuziteeke tukore orutindo oruri aha sitandadi. Obwahati abatuura bategyereize ekiraakorwe okubahwera omu nshonga egi ahabw'okuba amaizi marungi n'ekintu kikuru. Gashaka Olivia Nasasira.